Mga dakulang pusit madadakop sa Donsol, Sorsogon. Mabaskog na marine life sa lugar, posibleng rason kaini. Uyan report ni Chris Novello. Calamares, kinilaw, adobo, asin kadakol pang iba. Pirsa na iyan sa pwedeng paggamitan na luto sa pusit. Pero paano kung arog kaini kadakulang pusit ang lulutuon mo? Salbado! Matunog ngunyan ang Barangay Santa Cruz sa Banwaan nin Donsol, Sorsogon. Ninhuli kan pagdadarakula ng mga pusit sa saindang coastal area. Pero the biggest catch po ng Santa Cruz is 25 kilos po. 25 kilos. Opo. Okay. That is the biggest catch. Naiiba subuot ang pusit o tamisan kon apodo ninda sa barangay, ninhulit afuera sa dakulang sukol, mahamis-hamis man subuot ang namit kaini. Base sa B4 Bicol, posibleng sa mabaskog na marine life siring kan tamban na kinakakankan pusit konta no minadakula nin, abuton sa 25 kilos ang mga ini. Ngunyan na taon, idadagos naman ang Tamisan Festival sa barangay matapos mapornada sa pagtama kan COVID-19 pandemic. Ang Tamisan din po is isa sa mga tourism product na pinopromote na po ng aming municipality, ng tourism office. So aside from the butanding or the whale shark, Kaibahan si Carlo Abonita, Chris Novello, Balitang, Bicolandia.